ilitum CPIML Hills Party Committee ahin pen non kevangji June tarik 8, 2022 labangso council arpu kangvai mate kilik labangso nelitum kethurdun nangkok mate kachepatedun nangkok alam ke lapu henlo. Nelitum Karbi Anglong arat 1986 pen Autonomous State labang hemprek longnangji, Autonomous State longnangji labangso akemang chunchelang. Aphrang penang kechun do Autonomous Council pu an van-iklo, additional 30 department vanlo, four pillars, full-fledged college tame vanlo, labangso Autonomous State, full-fledged Autonomous State kepalongji aphan. Lasi non batai nelitum Autonomous State aphan jongsi kekroi arat do pute Autonomous State kehang ahokpet CPIML atum non pusitame a-demand mate akemang alamthe non pu chelarlepin Article 244A Autonomous State sinai pu non puten siningje avelo. Non election kethursi lahenlo, la Autonomous State aputhak si thurdunlo. Lapen nelitum Karbi Anglong non jitu kevantang Autonomous Council jitu power amokha labangso pachirui-et, labangso pachirui nelitum puthot kevanthi aphan nelitum bor-iji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council labangso kachoklem, kachopanglim, kachodam, kachopanglim, tangka maha kapanglim, rat aphan kachongthui, corruption, la BJP misrule aputhak, rat aphan kapachobei, ason eson pen eson, son suri kapachobei, lapuson nelitum charsi un-e, kroi un-e. Nelitum jongsi, CPIML atum jongsi, high-et council, high-et CM, pura CM pen amatsi nelitum Autonomous Council, nelitum labangso Autonomous ke CM pen amatsi ningjeji, puthot aphrangsi kacheparai tang do, council along, aphrang cheparai non kacheparai chok ani ke CM pensi Autonomous State movement arjapji, jail kejang puno ajat puno road block puno itum klemji, dak Diphu to Dispur, Dispur pen Delhi nelitum anso Autonomous State a-demand mate kachesong si angtong ponji, lapen rong rup chongdat chotelo, chotiki chongdat asong aphan sitame choklem chodam, kachongdat avarsai, job card, MGNREGA, lapu hai san chedan piji, ration card, adon tin sitame keronji kapachitang aphan itum bor-iji, lapen son suri kopima nelitum keklem un-an, council ajakong nelitum labang palon pamekaji, nelitum rat aphan chobebe, nelitum neli lam neli ki, nelitum a-demand nelitum chelarle, ephoi ateng nelitum rat aphan chongthuithe, lapen neli pu kangtung regional amen pen hemprek kehang, labangso rat aphan kapamanghu, kapachobei, labangso kethan tap mispropaganda kepon, labang nelitum kroi thekthe, lasi nelitum haidet pulote nelitum jasemet pet Autonomous a-issue si nelitum pangtanglo, lapen nelitum ABC akaprek nelitum lam pakam ke, nelitum kopima demand charter la-an si nelitum keklem ponji, nelitum kaprek kaprek nelitum la issue dengtapte, ephoi ateng kopima kema la-an si nelitum ke dengchotji, klemchotji, rat kesung keboi aputhak lahai dolo theklonglo non Karbi Anglong isi alam neli pu kangtung, Karbi Anglong ke non kangtingkuk asonsi theklong, kesung si non abatai election, lasi ke-ongdung voter atum sitame, vote kejok arat atum sitame, comment arjun pameka pameka, komat atum si ahok kaningje, ahok alam akam komat atum si klemji, komat a-party, komat a-candidate, labangso pangthekdun pameka nangji pusi neli ahin pen neli CPIML a-candidate Langpher, 11 nong Langpher a-candidate neli men Longkiram Tokbi, neli ahin pen voter atum aphan neli choningrilo, kardom, la salam. Langpher nangli haidet te Langpher arat aphan kopi pi? Neli haidet te Langpher arat aphan neli jongsi haidet sorkar government vang pulote EM lason akut along pulote ko-an ma kerap unji rappo, sakuri sitame mo pen neli ningjedetlo, sakuri sitame nelitum aphrang ateng asonsi itum sakuri kejorje, council boyar pacheplangple, sakuri kejor, komat ma la corruption, sakuri amen pen mane poisa pen kebei pute nelitum bisarji, jail bengji, job card kejor, non ta job card kejor neli theklong. 500 job card holder amen thapo, 500 hodailok, 1000 hodailok, akam ta tangte, rat aphan kam paklem longle, JCB pen ponpo, patuk dam pasar pasarpo, pahut pasar pa poisa dro-etpo, job card holder aphan pharo pho pho ba chohai un chichit ko-an sonse poisa ta pipi. Lasi laso abang ta kroikre, lasi neli Langpher aphan lahelo, Langpher arat aphan neli lamthe chichak kangtung ba kachipi lahelo, neli EM mandet ba haidet sakuri ko-an a-post do ma, neli sakuri aphan poisa en-e, lapen contract neli free piji, contract aphan neli poisa he, contract kopima kedo, neli ahin pen amatsi, kodaksi contractor register ramai ma, neli methang pen amatsi japonji, kodak office ma, neli methang pensi japonji, neli lamchak chipi ma pamekalo, lapen heme jangre, keduk kesung keboi atum, pine hem tomon jabrai, mane hem me chodet, komane keso sikjit kachinghan, menmen ke monit arideng tangka arideng longtong un-e, lahai akesung keboi aphan neli ahin pen kachirap kachidun an ke neli ahin pen keboiji aphansi neli lamthek, neli lamchak chipi pamekalo, neli lamchak neli de laso ba lamchak neli longle paklokle, la-ansi neli Langpher arat aphan neli lamchak chipilo, kardom.